Rwari ntuku ya ukungwira uciathi bwa andiki ba ndeto, ni tuliungirite mwandiki umwe wa ndeto wi nkuma na wa tene na ritwa Njagi Mwirichia, uria warikire Annex VUK. Mwirichia na utariria uria wandiki bwa ndeto bwethagirwa bukari na buria bwetaa na mbere na kinya kuringanithia na bwa kaitene kara kwonania kinya uhuru bwa andiki ba ndeto bwithirite bukinyite. Na andiki ba ndeto kuma kaunti ya Meru batiti nyuma kiri ukungwira ntuku inene. Ariki 3 cia mweri wa 5 wa kira mwanka, andiki ba ndeto ibakungwagira wiyathi na murugamo wa andiki ba ndeto ndeni ya nthiguru ngima. Solidarity forever, for the union makes us strong. Muthenya wa imunthi iri tariki 3 mweri wa 5 mwanka wa 2023, turariunga kwa mukuru Njagi wa Mwirichia uria i mwandiki ndeto mukuru na urikirira wagu kanyuma. Story ya mzee bado haijafika. Iu yari ya famous nyamu ya quote, kaingi kaingi ukamigujaga. No mwanka weterere nkinyage story iria ya mzee ije. Mwirichia mwandiki ndeto umukuru na urikirira ari wagu gatene, ariuga wiyathi bwa andiki ba ndeto kagita kai bwongerekete bukiringithanua nagu tene, indi butikuri gukinyira ara bubatiri. Kagita kau gutari na kanya ga kwithirwa ukiandika mauntu o maria monthe ukona kiwaziwazi. Muntu andikite nteto imwe iria ikwaria kiwaziwazi ta buria tukwona ntuku ino, nika agwatagirwa kanyua. No lakini kagita gaka, mauntu ni magite na improvement nene, ona kethirwa kuri no na kanya kana room for improvement. Njagi ariuga ibwega andiki ba ndeto bakanenkagirwa kanya kara kari kao maturani kana kiri nthiguru, kenda kwandikaga ndeto ciao bura ibatiri batakuthungirwa. President Moi e guntu kuraja, nontu ta riria ethagirwa ari guntu ta Meru kana kuria ari, no mwanka weterere nkinyagia habari ciae ciathira, ona kethwa ni thaa 7 news igwita, ituike ni igucererwa. Ukethira ni munene, munene amburia kana agakuria, "Kwani wewe Mwirichia umekuwa ngoroko?" Ngoroko ni antu baria bareganaga na thirikari. Mambura mama marakungwirwa na andiki ba ndeto kuuma Mutindo wa Kangangi, kaunti ya Meru. Na witikio bwetu ni ati tuketa na mbere, twitumikaira Mumiru na tumumenyeria uria mantu jagwita na mbere. Mbuge twi ja Meru, andiki bonthe ba nteto ba Meru, itukwigua twing'anirite sana na kinya gwikumia mono, riria tugukungwira ntuku iji turi amwe na bangi ba nthiguru ya Kenya. Andiki baba ba nteto bari rungu rwa kiama kia andiki ba nteto gia kaunti ya Meru, takio Meru Press Club, baratumana kiri thirikari ya ngavana Kawira Mwangaza, bakiugaga batikumba kurutithania wira na thirikari inu bwega, nontu gutiri mwerekithia kana director wa waraniria kiri thirikari inu uria bakaumba kwithirwa bagikinyira gwa ukubi na uthu. Thirikari ya Meru, twithirite twina changamoto ya kuumba kugwata mantu jaria ya kwendelea ku, na kiria gitumite kwithira kwina thina ii, ni kwithira gutina director wa information. Na iromba rietu ki munene o thirikari ya Meru County ni abange nyomba ewe bwega, na ngugi yetu itiumba ukamilika kethira tutikuumba kugwata right of reply kuma ki thirikari ya county ya Meru. Mbari cia Igembe, kaunti weni ya Meru, andiki ba nteto wa nabo baraungaungana na gikeno gukungwira ntugu inene yao, bakiendaga kunenkerwa kanya kara kari kao kuruta wira batakuthungirwa na aringi ciaca kana antu bangi. Mbire atongeria ba Meru, na inya Kenya yonthe, na inya akari bara bethairwa be, bara baumaa nteto iria twaracia. Ibatwe kanya ya andiki ba nteto kurita ngugi yetu, tutikuingwa na tutikubangwa uria bakwenda. Antu kurio ningangirite story, we mbira story eku utamiona kana story eku itatura ukwenda itura, tiwe ubati kuora story ibati utura. Biria twitaga kwoya kwi kintu gitwa story angling. Na kwa angle the story imataa na time, na aria turi na event. Bakiongera bauritie athikiria kana aruti ba nteto gutigana kuthungira wandiki bwa nteto bakiendaga ciandikwa bura bakwenda, indi ti bura ibatiri. Utire mwandiki o nteto akorethirwa ai public relations officer o musiasa kinya uriku. So, ukenda kana ukienda kuwaithia content iria umpere uni, ngakuaktira as your PR, kana as your PR of. Na for instance, witire story-ine yina raisi, utiumba kuuga ina wa accommodate abunge bonthe, kwina governor, kwina president. So, story ikethwa ina governor, ka kinya ina MCAs, utiumba ku accommodate MCAs bonthe, nontu wi ya governor, nontu nwe the senior most, nwe ukaa kanya. Ndatumwa bura guuga, ndauga bura guugire ri, nata ukandingira thimu kana wandikire message cia kumakia bamwe betu, ukimwiraga, anga utirauga bura nkwendete, anga utirauga bura gubatiri, anga tutirona bonthe. Icima riri o. Nkiripotera Weru TV, mbitagwa Martin Mugambi.